Goodemorjes. Ekj frei mie hia vondoag wada met junt to sennen. Ekj hab derch dise Wäakj mie nenjeloten aun een Thema to räden vondoag zemorjes un dan Friedach sowes wort ekj en daut, oh, vondoag wia äwahaupt Mother's Day. Soo dan docht ekj, soo wudd ekj schwind omstalen, soo dan wudd ekj vondoag een bät to de Mames vetalen, oba de Vodasch nich gaunz utloten. Aule von ons, dee wie läwen, wie haben eene Mame jehaut. Ooda wie haben noch eene. Ooda wie sent eene Mame. Ooda de Mana sent nich Mames, oba de Frues sent de Mames. Un onen daut es kjeena hia opp dise Ieed. Un dan well wie ons een jewesset mol een bät nenloten, waut de Schreft ons von Mames lieren deit. Un waut äare Oppgowen sent. Un waut de Mana äare Oppgowen sent. Wie haben kloare Bibelvarschen en dee Lien, wua wie ons kjennen nenloten. Un daut es waut wie vondoag wellen. Ea wie daut doonen, well wie ons noch oppnämen toom bäden. Voda em Himmel, wie komen ver die vondoag zemorjes wada. Wie danken die fa diene Jnod, fa diene Leew un fa wäa du best, Voda. Et es nich daut wie wäajen ons hia toop sent, oba wie sent wäajens die hia toop. Un wie wellen die lowen, danken un priesen, waut du en ons Läwen jedonen hast. Un Voda, vondoag froag wie om een opnet Hoat, om to seenen, waut onse Oppgowen sent en daut Läwen. Un daut wie woaren kjennen daut soo läwen, daut dien Nomen woat kjennen veharlicht woaren. Voda, wie bäden om diene Leidunk, om diene Fierunk en Jesus sienen Nomen. Amen. Napoleon, hee sajcht een Dach, daut, sajcht es dit to siene Grupp Menschen, wua hee dan toop es, sajcht hee, daut soo aus wie daut vondoag dän Dach haben met de Dinja, soo aus wie Dinja doonen, dee schaufen nich. Wie motten some Dinja endren. Soo aus dit waut nu es, soo aus wie daut vesieekjen to doonen, daut woat noch nich aunkomen, wie motten some Dinja endren. Un dan fruach hee siene Grupp Mana doa, un woo kjenn wie daut doonen? Waut mott wie doonen? Aule sent soo stell, kjeena haft eene Auntwuat. Opp eemol sajcht eena, wie brucken Mames, dee de Kjinja rajcht belieren. Wie brucken Mames, dee Dinja rajcht aunleiden en äa Hus, dan woat et en de Community schaufen. Wan de Mames äare Oppgow doonen. Un wie wellen vondoag nich bloos en dän Lien kjikjen, daut wie aules opp de Mames schuwen, opp kjeene Wajch nich, wan de Vodasch nich doa sent un de Mames unjastetten, dan schauft et uk nich, daut weet wie uk aule, oba Napoleon siene Froag woat dän Wajch beauntwuat, wan wie woaren Mames haben, dee de Kjinja von kjlien opp dän rajchten Wajch lieren, de Opprechtichkjeit lieren woaren, dan woat daut en de Society, en de Omjäwunk, woat daut fein schaufen. Un soo, un ekj jleew, daut daut eene groote Woarheit es. Un wie wellen ons vondoag mol mearere Schreftstäden bekjikjen, waut daut woaren veleicht bestädjen, ooda ons Dinja sajen, waut wie doonen sellen, ooda endren sellen. Paulus sajcht en 1. Timotäus 2, Varsch 11, es dit, eene Fru saul em Stellen lieren un unjadonen sennen. Dit es waut Paulus Moot toospräakjen deit. Hee sajcht nich, daut eene Fru saul nich lieren, oba daut sajcht, see saul em Stellen lieren. Un wua schauft daut bäta aus tus to äare Kjinja? Un daut es de Oppgow von de Mame. Becker, ekj kaun dän Nomen nich krakjt sajen, oba dee sajcht, hee erinnert sikj von twee Mames, dee bäta sea hielen doonen äwa äare Kjinja. See hielen daut, woo daut es. Un see stonen aule beid too, aus äare Kjinja sent kjlien jewast, dan hauden see selfst en de Welt jeläft un nich waut rom jejäft om eewjet Läwen. Un vondoag wieren äare Kjinja groot un läwden krakjt soo aus see dan hauden. Un see bäden un hielden toop. Un see sagen de Veendanis von äare Famielje, wiels see sikj no Gott jäwen deeden un Gott aunhoolen deeden, om eene Veendrunk en äa Kjinja äa Läwen. See bäden toop un jeewen äare Kjinja no Gott, un Gott kunn doa waut von moaken, wiels see hauden daut en de Kjinja äare junge Joaren hauden see daut vesiemt. 2. Timotäus 1 Varsch 5 sajcht et dit: Wiels ekj denkj aun dienen woaren Gloowen. Hia es Paulus rät to Timotäus un sajcht daut: Ekj denkj aun woo dien Gloowen es. Un dan sajcht hee nich bloos daut, oba sajcht hee: Wua kjemt dien Gloowen häa? Wuarom hast du soon fausta Gloowen? Waut es de Grunt fa dien fausta Gloowen? Sajcht hee: Dän ieeschtens aul diene Grootmame haud un dän diene Mame uk haft, daut es wuawäajen du een woaren Gloowen hast. Soo, de Grootmame haud äa Poat jedonen, de Mame haud äa Poat jedonen, un von doa aun hauden see een Timotäus, waut een brukboara Maun wia en Gott sien Rikj. Soo, de Oabeit von de Mame felt sikj, ea sitt doa maunchmol soo, dee es soo eenhandich, dee es emma daut selwje, von een Dach to dän aundren, emma bloos aum Hus. Un dan hieet eena noch mol dän Utdruck, daut jeft uk kjeen Change, daut es emma daut selwje. Un daut kaun uk wellich soo daut sennen, oba doa es de jratste Mission, waut et jeit to doonen. Ooda doa es daut jratste Läwen, waut et jeit äwa de Welt to brinjen, un een brukboara Maun fangt doa soo aun, wua et aum Hus es, wua de Mame Tiet nemt fa de Family. John Wesley siene Mame, wie weeten aule von John Wesley, hee wia een begowda Maun, haud väl Dinja jedonen. Un eenes Owes dan nemt de Mame wada Tiet fa dän kjlienen Johnny un lieet dän, un dan haft see daut 20 Mol äwa jesajcht. Un prooft Johnny waut to lieren. Un opp eemol es dän Voda daut soo, waut halpt daut soo väl een daut selwje sajen? Dan sajcht John siene Mame, wiels dee haud daut von 19. Mol noch nich gaunz bejräpen. Daut es wuarom ekj 20 Mol deed. Un ekj jleew, daut es daut Schaufen, daut brukt daut, daut wie daut lieren, daut wie doabie bliewen, waut wie weeten, dee haft daut jefoten. En Titus 2, dit es wua Paulus Moot moaken deed, aunspornen deed. Un dan fangt hee dit aun, Titus 2, Varsch 1. Du oba motst daut lieren, waut met de jesunde Lia stemt. Hia es wua daut, dit es Titus, Timotäus, Titus. Sent beides junge Mana. Un sajcht hee, fangt, un sajcht et soo dit: Lia de eldre Mana, nichta, aunstendich un ierenhauft to sennen, daut see sikj beharschen, eenen jesunden Gloowen haben, leeftolich un jeduldich sennen. Unja dee Omstenden, dan feelt de Mame sikj tus nutzlich. Dan feelt see sikj wieetvoll. Wiels doa es een Maun, dee beharscht sikj, dee haft een Gloowen, waut de Fru aunleiden deit, waut de Fru Moot moaken deit. Dee kaun sikj beharschen, wan doa wua waut es, waut nich krakjt soo es, aus hee wudd jedocht haben. Dee es leeftolich, dee es jeduldich. Un dee es aunstendich, dee es bestendich met Dinja. Dee haft nich een Dach dise Idee un een aundren Dach eene aundre Idee. Un dan dee waut tus em Hus sent, weeten nich, woo daut krakjt saul. Because dee es bestendich, dee es aunstendich. Un dit sajcht Paulus to disen jungen Titus: Lia dise eldre Mana daut, daut see soo daut woaren sennen. Well, dan wudd wie aula sajen, na jo, wie sent noch aula junk, ons traft et nich, daut woa wie bloos aufschuwen. Soo, ekj wudd vondoag ons dit sajen, woo junk wie emma uk sent, oba wan wie Kjinja haben, dan sent wie oolt jenuach toom Lia aunnämen. Un dan sent wie uk oolt jenuach toom ons lieren loten. Un daut wie ons lieren denkjen halpen loten. Un daut wie dise aunstendje Mana sent, dee sikj ierenhauft benämen, dee sikj beharschen kjennen en aule Loagen, nich bloos dan, wan et scheen jeit, oba uk dan, wan doa haustich waut oppkjemt, waut sea onjeedlich es. Ekj jleew, et es something, wua wie aula, jleew ekj, maunchmol kjennen aun practicen, daut wie jeduldich sent, daut wie leeftolich sent. Uk en dee Loagen, wan daut aundasch es, aus wie ons daut wenschen. Un hee jeit wieda, hee haft de Titus daut jesajcht, daut dit es waut de Mana fält to lieren. Un doa kjenn wie ons aule, aul dee wie hia sent, ons Mana, wie kjennen daut aule aunnämen, daut dise Lia, dee traft krakjt ons. Daut es to ons jeschräwen. Un dan jeit hee wieda en de dredde Varsch met meist deselwje Wieed un sajcht hee: "Un jrod soo uk de eldre Frues, daut see sikj ierenhauft oppfieren." Soo daut fangt hee, säd hee uk to de Mana, soo sajcht et hia uk to de Frues. Ierenhauft oppfieren. Un hia haft hee een kjlien bät aundre Wieed aus en de tweede Varsch un sajcht et dit: "Soo aus daut Heilje tookomen deit." Soo, om dit to weeten, woo wie ons oppfieren sellen, dan kjenn wie ons eene Veschriewunk nämen un kjikjen, woo wudden heilje Menschen läwen, woo wudden dee daut han, woo wudden dee daut doonen, un dan krakjt soo well wie daut dan doonen. Soo aus daut Heilje tookomen deit, soo well wie ons ierenhauft oppfieren. Un dan sajcht hee: "See sellen nich Pludarie driewen, uk nich aun Wien vesklooft sennen, see sellen aundre Goodet lieren." Dit es waut de Mames sellen doonen. Soo, wan et sajcht daut aundre Goodet lieren hia, dan kjenn wie daut veleicht es dit sajen: "See sellen äare Kjinja Goodet lieren." Wiels wie woaren boolt bie däm Varsch sennen, daut Paulus daut nich toojäwen deit, daut Frues aundre lieren sellen. Soo dan wudd sikj daut kontradikten doa, dan wudd et jäajenäwa komen, dan weet wie daut dit hia aundre lieren pausst bäta doahan, daut et enne Famielje jeit. Oba nich bloos daut, oba uk Gloowessestren enne Omjäwunk, wua emma wie sent, om ne Help to sennen fa dee. Varsch 4. De eldre Frues sellen de Junge ermootjen. Un hia es daut Wuat, hia es nich daut Wuat lieren, oba daut sajcht ermootjen. En waut? Äare Mana un Kjinja goot to sennen. Because daut es, wua et ne jesunde Famielje jäwen deit. Daut es, wua ne goode Kjoakj kaun von rutkomen. Dee kjemt nich bloos doavon häa, daut jie komen Sindach no de Kjoakj un junt woat ne goode Message jejäft un dan lia jie von daut. Daut es sea fein, daut sull soo daut sennen un daut well wie uk soo daut. Oba daut es nich daut eensje. Daut sajcht ons hia, de eldre Frues sellen de Junge ermootjen, äare Mana un Kjinja goot to sennen. Un wan daut doa nich to feelen es, daut de Mame de Kjinja goot es, ooda de Maun goot es, dan es Tension doatweschen. Dan rubbelt sikj daut emma. Dan well daut nich soo rajcht schaufen. Wie lausen ons hia aul, daut dee woat, ooda wie woaren noch waut to komen, oba daut dee woaren unjadonen sennen. Varsch 5 sajcht es dit. Oh, ekj jleew, hia hab ekj somewhere waut aufjelascht, daut stemt nich toop. Ekj well mol schwind mol en miene Bibel gonen läsen, daut doa soo, because somewhat stemt hia nich. Mank Notes nämen, dan vejat eena maunchmol de väaschte Lata to schriewen, ooda de hinjaschte, un dan, wan eena daut nohäa läsen well, dan stemt daut nich toop. Wie hauden hia Titus 2, Varsch 5, well wie ons nu läsen. Un daut sajcht es dit: Jescheit un frintlich to sennen, rein em Charakta, sikj beharschen, äare Husoabeit verechten un äare Mana unjadonen sennen, daut äwa Gott sien Wuat nich jelastat woat. Ho, hia es sea väl bennen en dise Varsch. Daut hieet sikj dit opp, daut dit, waut onse Oppgow es, wan wie daut nich woaren doonen, daut brinjt daut bat doa, daut Gott sien Wuat woat jelastat woaren. Un dan, von wua woat daut komen, daut daut jelastat woat? Daut kaun very likely von doa komen, daut onse Kjinja daut woaren doonen. Un daut well kjeena von ons han, daut daut soo daut saul sennen. Daut well kjeena von ons han. Oba wie haben ons dit noch eemol de Lien kjikjen, waut Paulus hia aules oppnanen deed. Jescheit sennen, dit es bloos een gaunz eefachet Wuat, een plautdietschet Wuat, jescheit sennen. Ekj haud soo veleicht noch aundre Sproaken met nennämen, daut wie een kjlien bät bäta wisten, waut jescheit sennen meent. Väle von ons, dee han daut Wuat foaken jehieet, schmock sennen. Wan wie aus Jugend opp Wajch jinjen, daut ekj deed, dan jinjen wie opp de Gauss nopp, wieren väle Jugendliche toop, un dan wort bestalt, doot schmock sennen. Waut emma daut dan aules aunbedieden deed, bie some Elren wia daut aundasch aus bie some, oba doot jescheit sennen. Un dan sajcht et frintlich sennen. Nich bloos schmock sennen, oba uk frintlich sennen. Un dan een reina Charakter. Een reina Charakter haben. Daut es een Spos un onse Vetal un ons, woo wie ons benämen. Daut deit aula met aunflajchten. Ons Charakter saul rein sennen. Wan see ons beobachten doonen, dan saul et to seenen sennen, daut wie läwen soo aus de Heilje daut tookomen deed, waut wie en Varsch 3 aul läsen deeden. Soo aus daut Heilje tookomen deed. Daut es aus een reina Charakter. Sikj beharschen, wada. Wie haben dit nu aul eenmol jeläst en dit korte Enjstje, daut wie ons beharschen sellen. Un woo väl Damage deit daut, wan wie ons nich beharschen kjennen, wie opp eemol en een ooda een aundren Wajch en Wut utblosen ooda waut emma. Waut fa Damage deit daut nich? Un daut sajcht ons hia aul, ekj jleew, daut es daut dredde Mol, waut wie ons daut hia läsen doonen, daut wie ons beharschen woaren. En aule Loagen. Wie komen en Loagen nenn, wua daut maunchmol waut hastich doaropp aunkomt, daut wie een ooda daut aundre Dinkj woaren sajen. Oba Paulus, dee haft hia dän Titus Moot toojesproaken, lia de Menschen daut, daut see sikj woaren beharschen. Saj an daut. Soo aus John Wesley, saj an daut 20 Mol. John siene Mame, dee lieed am daut 20 Mol, dan begreep hee daut. Bloos een Biespel. Un soo, daut es waut onse Oppgow saul sennen, daut wie ons beharschen woaren. Frues sellen äare Husoabeit doonen. Daut es waut Gott sien Plon es. Äare Mana unjadonen sennen. Mana, sent wie de Aunleida, daut de Frues ons kjennen unjadonen sennen? Un dan, woo wie, wan Frues nich de Mana unjadonen sent, daut kaun waut doa brinjen, daut äwa Gott sien Wuat woat jelastat woaren. Un wäa es schuldich? Mana, daut kaun sea leicht aun ons lijen. Well wie ons beharschen, well wie Aunleidungen jäwen, soo daut wie kjennen no Gott siene Ordnunk no läwen. Un wan wie woaren no Gott siene Ordnungen no läwen, dan woat daut schaufen, dan woat daut scheen gonen, dan woa wie ons freien, eena fa dän aundren, un emma wada seenen, soo daut Gott haft ons toopjefieet, toom daut wie hia sellen ons Jlekj jeneeten. Ooda onse Säajnungen, daut wudd bäta biepaussen. Varsch 6 sajcht et dit: Jrod soo spräakj uk de junge Mana Moot to sikj selfst to beharschen. Wada daut Wuat ons beharschen. Soo, wan Paulus daut soo wichtich es un daut en een poa Varsch aul soo väl oppnämen deit, dan woat daut uk something sennen, waut werkjlich jepracticed woat, daut wie ons beharschen en aul onse Wäaj, wua emma wie sent un waut emma wie doonen. Varsch 7: En aul disen go du met een goodet Biespel en eene reine, iernste Lia verop. Mames un Daddies, met eene reine, iernste Lia. Dit Wuat sajcht Paulus hia to Titus, woo hee daut saul doonen. Oba ekj jleew, daut sajcht uk to ons, daut wie dit met eene reine, iernste Lia fa onse Famielje woaren veraungonen. Varsch 8: Räd heilsome Wieed, dee nich to veuadeelen sent. Un dit es soo aus wie uk sellen sennen. Paulus sajcht dit to Titus. Oba ekj jleew, dit Wuat meent dit to ons krakjt soo, daut wie woaren soo räden, daut daut woat fa aundre toom Jesunden, toom Gooden deenen. Heilsome Wieed, waut heelen doonen. Wan doa waut es, waut wee deit, ooda wua Striet es tweschen de Kjinja, ooda veleicht uk tweschen elre Kjinja aul. Oba daut wie woaren soone Wieed sajen, daut et woat tooptrakjen, daut et woat heelen, daut et woat jesunt sennen, dee nich to veuadeelen sent. Daut diene Jäajna sikj schämen motten, wiels see ons nuscht Schlajchtet noräden kjennen. Soo saul ons Waundel sennen, ons Gloowen. Un soo aus John Wesley siene Mame, dee neem Tiet fa äa Johnny un dee haud een wieetvolla Maun oppjetrocken, waut Gott jewaultich brucken kunn. Un soo erwoat Gott daut von ons, daut wie dise Famielje woaren opptrakjen, waut Gott ons aunvetrut haft, daut Gott dee woat brucken kjennen. Wan onse Räden nich aunstendich sent, wan ons Benämen nich aunstendich es, dan lieren onse Kjinja nich Kloarheit, dan lieren dee nich, waut nä es, dan lieren dee nich, waut jo es. Un dee haben kjeen aunstendjen Väagank, wua see sikj aun hoolen kjennen. Un dan weeten see nich, waut krakjt goot es fa an. Timotäus, wua Paulus to Timotäus räden deed em tweeden Kapitel, 1. Timotäus 2, Varsch 8. Hee fangt hia soo dit aun: Waut ekj nu haben well, es, daut de Mana, wua emma dee sent, bäden. Soo, dit es de Städ fa de Mame em Hus, daut dee kaun met Freiden tus de Oabeit doonen, äare Famielje lieren, Aunleitungen jäwen, dan wan de Kjinja kjlien sent. Daut sajcht, wua emma de Mana sent, sellen see reed sennen to bäden. See sellen kjennen heilje, reine Henj opphäwen, waut nich met irjent Onoprechtichkjeit involved sent, schuldich sent aun irjent waut, nämen waut nich äa es, ooda irjent waut soo waut es daut. Dee sellen kjennen reine, heilje Henj opphäwen, wua nich Bettanis ooda Twiewel em Hoat to finjen es. Wiels de Haunt itself woat nuscht doonen, dee deit mau daut, waut em Hoat bennen es, waut doa äwadäl kjemt. Paulus spornt de Mana aun: Siet reed toom bäden. Siet reed toom de heilje Wajch to lieren, wieda to jäwen. Nich betta sennen äwa irjent Städ ooda irjent waut, waut ons haft sea wee jedonen, ooda waut es jäajen ons jekomen, ooda waut aundre oajch jedonen haben aun ons, ooda waut wie oajch jedonen haben aun aundre. Daut saul ons niemols betta moaken. Oba wie sellen reed sennen, kloa to stalen un heilje, reine Henj opphäwen kjennen un biestonen, wua de Mame em Hus es met Kjinja, toom daut dee kaun lieren. Un nich bloos aules opp ar schuwen, oba uk selfst Veauntwuatunk nämen. Varsch 9. Un de Frues sellen sikj aunstendich un schmock kjleeden. Äa Straump saul nich en äare schmocke Kjleeda sennen, äare Hoaflajchten, äare Golt aunhenjen, äare irjent soo waut es daut. Oba daut saul een aunstendja, schmocka Waundel sennen, soo aus Varsch 10 sajen deit. Oba en goode Woakjen, soo aus daut eene gottesferchtje Fru tookomen deit. De Waundel, daut es waut doa wichtich es. Daut es waut doa talen deit. Un daut es waut de Lia es fa de Family, wua see woaren no kjikjen doonen, wua see woaren no kjikjen. Prädja George Triot vetalt von, aus hee een kjliena Jung es. See sent eene jratre Famielje jewast. Un sien Dad es väl met de eldre Jeschwista toop gonen schaufen. Un hee haft tus dan jebläwen met siene Mame toop un haft väl jeseenen, daut siene Mame hielen deed. Un dan, un een Owent, wan de Voda met de aundre Poat Family es trigjjekomen von de Oabeit, dan haft de Mame jesajcht: "Ekj bruck noch waut een bät auleen Tiet." Un es trurich jewast un es rutjegonen. Hee jinkj doa aule Dach rut. Un een Dach denkjt dis kjliena George soo: "Ekj well mol seenen, waut miene Mame deit." Soo väl mol dan jeit hee roarent rut un hee kjemt schaftich trigj. "Waut Mame vondoag, waut Mame deit, ekj well mol gonen kjikjen." Un aus hee soo von Enjstje hinjaraun jeit, dan sitt hee daut, aus Mame doa bie de eene Städ es, dan felt hee doa opp Kjnees han un hee bät. Un hee bät daut: "Gott, wan ekj doch mucht Weisheit han, onse Junges soo auntoleiden, daut dee woaren brukboare Mana kjennen sennen. Daut dee woaren kjennen wieetvolle Menschen woaren, dee en de Community waut wieet sent un dee eene Help sent fa de Omjäwunk." Von dan aun wist George, wan Mame rutjeit, dan jeit hee to Gott räden. Un well frajcht Gott om Leidunk, de Famielje rajcht auntotrakjen. Un daut es vondoag mien Wunsch un Jebäd, daut Gott onse Mames hia en dise Kjoakj, nich bloos en dise Kjoakj, oba uk daut, wua emma Mames sent, daut dee woaren kjennen dis Vision han, de Famielje auntoleiden, rajchte Wieed to räden. Un ekj saj veleicht Famielje aunleiden, un ekj meen daut nich en dän Senn, daut see woaren verop stappen, oba daut see daut Poat doonen, waut kjeen Maun kaun doonen. De Mame äa Hoat es bie de Kjinja emma dichta bie aus bie de Mana. Un wan doa de rajchte Leew woat wiedajeräakjt, dise Kjinja, dee wellen jehuarsom sennen to äare Mame. Un dee wellen, daut Gott an woat kjennen brucken, soo aus de Mame äa Velangen es. Un mien Velangen es fa junt aula aus Mames, daut jie kjennen dise Krauft kjrieen, Gott junt woat nu aun sennen un säajnen, un daut wie woaren stoakje Families kjennen haben un eene jesunde Kjoakj, wua wie ons tus feelen un Gott de Ea kjrieen kaun. Daut es mien Wunsch un Jebäd, Gott es Säajen met junt.